Makalihis ang 24 oras na aresto kan Naga City Police ang suspect sa panlalaog asin panggagadan sa 28 anyos na grade school teacher na si Lizelle Permale. Nasusugan 30 anyos na suspect sa Banwaanin, Pasakaw, asin mahampangon yan sa patong-patong na kaso. May report si Joel Sulina. At nagangunyan. Nasa kustudiya na ka mga otoridad ang prime suspect sa kaso kang pananalakan, panghaabon, asin panggagadan sa biktimang si teacher Lizelle Permale E. Calpo, 28 anyos, draga kang Deca Homes Bistansa sa Barangay Pacul. Nanako ang mayo na ning buhay sa loob kang sa iyang harong poko mas o menos alas 6:30 ning banggi kang petsa 18 kang presenteng bulan. Sa presscon aldaw na Lunes kay base na Alcalde Leni Robredo, City Councilor Melvin Omar Venape, ang chairman kang Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panglungsod, idinitalyan ni Naga City Police Office Acting City Director Police Colonel Rizaldi Caballero ang nagpapadagos nitang investigasyon asin na ginibong hot pursuit operation laban sa sospek na binisto sa nasa alias na Juan Soltero na nasa Kote kan tracker team kang Naga City Police Office sa Sarong-Harong sa Barangay San Cirillo, Pasakaw, Camarines Sur. Sinabi ni Colonel Caballero, nasa 90% na ang sa indang case build-up asin makukumpleto na ang mga kinakaipuhan pang mga ebidensya para man masigurong airtight ang nakatalaang isaangat na patong-patong na kaso sa solusan ng sospek. Sa investigasyon asin report kan mga otoridad, suffocation ang ikinagadan kang biktima sa crime scene. Nahiling man ka mga investigador ang lawas kang biktima sa ikadawang iskalon kang harong asing kwarto kay ni pigirangka kan sospek ang bintana kang harong kang biktima asing inabot ang nakalak na doorknob sa main door kay ni na yung pigihiling na inagihan kang sospek ngaring makalaog asing gibuhon ang nasambitan ng krimen. Although yaw na po kita sa 90%. Kan sa to yung inano na lang, hinahabol na lang po si diit na mga requirements. Solo lang siya, yung suspect, kung hindi ba ang pupusan? Base po naman sa yung investigasyon na solo lang siya. Sir, ano po yung relationship ng suspect sa victim? Sa samoyang pagkaaram, pag-imbestigar, mayo man siya ni Sir, sa itong particulars na Camarines Sur na aresto po sa suspect? sa San Cirillo, Pasakaw. Sir, may we know ano po si cause of death kan victim hali po dito sa suspect? Ano so ikinagalan po kayo? Base po duman sa declaration kang medical legal, suffocation. Sigon kay Police Colonel Caballero, nakatabang na maray sa pag-identify o pagkakabisto kan sospek ang natipon nindang mga CCTV footages na pinagtao kan mga pagtaraid sa ng mga residente asing komunidad. Kaya man nabisto o na-identify tulos ang sospek, kaya tulos man na naglansar ning manhunt operation. Nakaabot man sa report ka mga otoridad, nakakaabot ang sospek sa lugar, uli tambay kabisto o amigo sa lugar. Na-recover man kan mga otoridad gikan sa posisyon kan sospek ang iPhone, tablet, ATM cards na positibo mang na-identify kang kalibin partner kang biktima. So far po, mayo po kita ning ebidensya kung siya man po nakadroga. Dahil sa iya pong nakomiter, base sa ito yung investigation po, robbery, igo po kita kayong ebidensya. Saka ito pong paggadaan sa victim. Sige, ang suspect taga Pasakaw, ang biktima taga Pacul. Ano po ang dinigibukan suspect diyan sa Pacul? May trabaho po siya diyan, kaya pwede nagilibo niya yung krimen. Base po duman sa saboyang na po ang investigasyon, baka man po siya taga duman. Pero po, garo may pigdudumanan lang po siya na na tabisto. So, bali po ang nakatabang para mas marikas na po si suspect? Ano po si nakatabang sa PNP? May listing kita or ano po si CCTV footages para po mas mabilis na resolver ang kaso po? Nakakuha po kita nakakuha po kita ng footage sa mga CCTV duman sa pagtaraid na harong. Actually, duwa pong CCTV duman na duman mismo sa atubangan kang harong. Ang nakaka-capture po, actually po itong suspect, tigbirik niya pa itong camera
para dahil siya maano. Pero iyo po tulugod ang nagserbi para mahiling sa iyang mga markings, tattoo. Na iyo po ang nagtaong lead sa tuya. Ito po ang pinakamatibay na nagtao sa tuyang lead, si tattoo. Sir, may mga na-recover na mga gamit kadtong biktima. Igual na po tabi. Dahil turnover na padagos po ito, nag-agi naman po itong proseso, na-identify na po kang ano yan, kang live-in partner. So without jeopardizing the investigation, may pag-ako duman sa suspect kang ginitong krimen? Sa ngunyan po, dahil ta pa po may tao ang ano yan, sabi nga ni, dahil ta pa po tapos ang pag-file kat ano yan, kaso. Pinasalamatan as in pinag-congratulate man ni Alcalde Leni Robredo ang kapulisan, partikular ang personalis kang Naga City Police Office sa pamamayo ni Police Colonel Caballero, asin ang mga investigador kang Police Station No. 4 na pinamamayan ni Police Captain Arnel Asanya sa naging marikas na pag-aksyon asin taong resolusyon sa nasambitan ng kaso kang biktima, asin ang pagkakasakoti tulos kang sospek na nakatalaang sa angatan ning patong-patong na kaso. Gusto ta pong i-congratulate ang Naga City Police Department para sa early resolution kan sinangyari pong makangirhat na insidente kasuudma involving one of our teachers sa Ateneo de Naga. Gusto ko lang pong tawanan ng special mention si duwang investigators na pig-untukan si resolution kang case dahil po sa indang higos sa katibay. Nakahanap tulos kita ng early resolution. Hali po sinda sa Station 4. Sinda po si PSSG Raymond Ian Perinya Kimyo, saka si PCMS Corina Aquino. Halos by 48 hours po sindang mayong turog para lang siguro po na magkaigwan ng early resolution si kaso. So congratulations po CD, congratulations po sa Station 4, congratulations po sa buong Naga City Police Department. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solina. At Naga Ngunyan. Ika ako kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga Ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.